Inescapable Love, Zakto Emi Chaksuak, Chapter 29. Arwaling kan intify dun thayang, ti supa, mimel chuktu abang chuan, kakai zatha te chu akhur dera, ke hi kariru akol ve shim nge po kashito biglo. Arwalin mo, nuiro hakati in, zamlo ang deuh chuan dak pa in kamela, asi amit ming ringot bang po hian, thil ti swal le rukru ang main kazam silaw chau thung. Ha, arwalin, apmui ti soy zawin ati supa. Thlasik in her tran to in kwa te po vot tran to ma se, tuna tak chuan alt mai thei tur ang mai in lum katia. Kabiang, katak sa chung lam le kabeng thleng hian an ling vot thei hialin ka ring bok. Ay, kadu teu lau. A teu lau rap thak emei o, a za thak lutuk. Ti chuak vakin, rem lau zit chuan ka in hera. Badum kong ka chu, ka van ngal mea bok. Inbal dun adu ani chu. Ka thitak nial dun, apma a seruakin, chu po ram nun sang anen. Kadu lau rap thak ani top. Ka za mai baka, tu midang nen ma kan inbal rual ngay lau. Tinge hon thei mea lawa. Kong ka po paka, hon katum tak nial pon, ka po thong te hei chak lau. Ka nung lama nui sukri ka siya chuan ka in her soka. Ram nun sang atil ti trul lau zet avang chuan ka me rum hal bak thung. Kaluzo na kong ka chu alaw nim betlat avangin a in hong thei lau liak chu lau ni in. Tite, ka tiamang che, kan inbal dun ringotang, chu zong chu. Nui ze in sum zetin aron tile supa. Ka thok a cham mai don, tinge alulul em mai chin le. Kan inbal dun chuan korgan phel angay dona. Sarakin, ka ngay to aringot pon ka tiril hi akuru der hial. Acha inbal tia, misan akin ka tihapa. Abung hut ka mu chuan ka taksa zong che ak kopin thok kalawak. Engwanga pom nge kani. Ha, amit menga khan ka du lawani chuan ka thom no zong min phel sak du thau mel apumya walom. In hervutin akami skill chu amit phel ngal muala. Min nung chon to awangin amil chu ka mu thei lau. Akemi sa phel ruala. Adar ti shol na zet chikwal vel chu mu nom ti setin ka thlira. Hoison chu ka dua, ma se ka thei lau. Ka mu ang hi ka mei chat puidang te pon hu ve se. Thlir mai du tok lawin khoya. So tak sanal zet so bel chian an chak lia ka ring. Ni mangay kim, za tru ta tlan siat na hun anilaw. Inbal dun siya alom. Ime pamangay ani so. Karil ruati in ka taksa chang deo chung po su soy in ka thla du ve tiala. Masiram nun sang t-shirt ka ken ero ka hum het ma thung. Tikani ding reng do na. Shawar noya din kong la chung chuan aron ti supa. Shawar changa tuiron in putla sur chuan asi pa changin atak sa sek phiar pata luang thla in. Ati shwal nal zet te chu anzo thlave zela. Ka zeb lau, apa mu nom siang tak. Min khoi me aswang che, ti shakin adin na lam chu kapan ve nge. Ati rian at thu hi nial viau chin ma ila. Magtakin topa chuan ati ang bok hian ka om le nge. Minjik ang main amit meng hian min kontrola. Ama hian rin na kanay na sat po le kahim aniti ka chung lam atang hian minon siya tirtu a om chin. Thok la halin shawarin puri sur lam chu kapana. Zaklaw ang tak chuan ka shirt chu ka hli ve ngal pupa. Masi atak taka chuan ka piantir ata kala zaber an hialang. Mong chang chuan ka kikor hak po chu ka phela. Ram nun sangan min lau en reng ti siya maila. Ka mulaw der mak. Ka en ngam lau rap thla ka ni ringot. Hey, kay main. Ka ti rualin kar brand nung lam kil aron tok zewa. Aron thol ngal naka. Mong changa ka dara ka brush rui chu hui liamin. Muilum turin ka dar aron norwalin ka thok ka ipal bakbok. Relax. Itan thil thar ani ang bokin ka tan po thil thar ve thawanya. Ka bengzon aron ti sup. Ka kong wanin taksa si tlopin min pota. Atu soy kan min chong tak zeta. Chuan ka chung ril ron him veng avang chuan ka narwas na zong ka an kiang ta hok chu ka tilaw. Masi ka tan apma saber ani angin. Atan po apma saber ani ti asoy na kan min ti hadam sot. Ka taksa tui lumina ron pu ser wal chuan ka hnung lama changin so warjel min ron hnoya. Mong chang le dam ru zet chuan ka taksa pu tu nei lau su azut kwal ngal dana. Ka kong zona ami pat na ron par deuh la chuan ka thok atirangin. Ka thok a cham mai donin ka siya. Ka kan inbal don ringot don emo ka tia. Tisa pa ka in her chu. Ka hnung ami pading thom no inbel lau le.
a taksa hu dap awang chuan ka tawng tawp ngal chawt a nui hawka ka kawnga a kut ronzin lutin a taksa si thlop chuan min kuah bet a thawmhnaw engmah kan inbel lo bawk nen penti chu kala inbela chuan ramhlun sang a pawm boxer a la ha tak mahse a awm sek phiar fat a ka hnute in no kual vel awang chuan ka awm dan chu a dik ho lo tunrum chu ka thusawi ka bawh chhiah ni mai rawh se tichuak hrawk ka rawn kun hniamin duh thawh leh uar zet chuan min pawp nghal bawr bawr a dangtur ka ni tih hriamrang chung chuan a taksa khauh zeta ka kut ngatin ka thiam tawk ka uar chuan ka chhang let ve nghal tan tan ka mamawh che tichuak hrawkin ka taksa chu a per deuh nawk ka ti mai ka hnungzang leh shower bang hmit thler a insik rualin ramhlun sang a taksa hrawl zet chuan ka tlanchhiat lau ang hrimin min dang sep ngal vek bawk enge ti sapin ka melh ha a min chang lo chuan nui sukin a kut zung tang hrawl zet chuan ka chal a rawn tok tatin muang chang chuan hnuai lamah a rin thla ruak ruak a ka hmui zawnah tawp chawtin rawn kun hniamin muang ruih leh dam zet chuan min tawh chhun zawng leh nghal zet a min fuh dan chu tuh thawh tultulin a lei hrawl leh thap zet chu uar zetin a chet ngawng ngawng a a kut lian leh lum vung vung a ka hnute a rawn hruam deuh tawk rualin inchung hman lovin ka rum chhuak nghal hak bawk ka awm dan chu a lawm zawk emaw tih tur chuan a cheuar zual so a ka chhunga a lei chu thuk zet a luh tirin a kut tang chuan ka hnute hmur tang at chu a hrual nghal nar nar a ka hmasa ber a dikem tichuak hrawkin ka in rinhma chuan ke penti ema lam chhungah a zen lut nghal der a ka hmeichhiat na chu a kut lum vung vung chuan a hut bet nghal hmiah bawk thil lem kolh kholin a ban rek lian chetah chuan thei leh thei lo chuan ka puan bet a ka tai bawr zakual vel chuan ka taksa chu tu angin a tran tir thei lo min chang lo ania lavi ti thum leh tutin a kut chu a chet nghal hrawk a ka vuan bet renga mahse ka vuan bet ngeh lo ani mah zawk ka hmeichhiat na chu nuai nok nokin a kut leh lam chuan ka lu chungah a in nem khalh run a ka nghawng zawna a lu rawn dah in a orawl lian zet chuan a rum chhuak leh hawk thin lavi ka beng rawn seh zeuh a a ti thawp chup rualin ka rak nghal that nangmah chiah ban nawk a tiin a ban rek chu ka hmel nghal vak mahse awm zia a awm chuang lo a kut chu rang zet a chetin ka hmeichhiat na hnawng chap chu a nuai nghal nok nok a ka darah a lu nghatin bangah min nem bet tat bawk nen engmah ka ti thei lo ti thei pawh ni ila he thil nuam zet hi ka tlan san phal kher lawang good a hmasa ber ka ni a ka dawtah tu mihringmah an awm ka rem ti lo a an awm ngai bawk lawang ti thum dur durin a rawn in beng kang a ka mit taka min melh runin a kut tang pakhat chu ka hmeichhiat na hnawm chap tawh chuan muang chang chuan a ti lut ruai ruai a i sexy tak zet tuna i hmel awm dan hmutur hian ka eng thil pawh tih ngai se ka ti hriah ho lawang ka hmai zawnah chuan a rawn ti sup a ka thawk ip betin ka hmui hnuai ka pet fan fan thung rum chhuak hrawk a ka hmui a rawn nur kau rualin a kut tang chu in and out in a chet nghal zawt zawt au chhuah a eng emaw sawi ka duh a mahse ka taksa a nawm na nasa lutuk pangin engmah ka ti thei lo a kut tang chet rang chung chuan helai hi chu tlemin a sexy deuh awangin min lo hre thiam ula in duh chuan story lamah pawh a chhiar theih tho ania kan pahnih mut nan ka khum hi a lian viau ania kawngka lam pana ka kal chu ka ban a rawn vuanin ka hnung lam atangin min rawn kuah nghal hlun a a hriat dum ka hak sak chu ka tan chuan kamal a thleng var var kalte i ngaih tuah ka hria ania i hur lutuk tivakin ka tala rawn nui chuak khawkin ka dul zawnah a kut phah hlai zet rawn dah in a taksa si chet chuan min hnuk nai a ka kawng zawna min do leh runtu ka hriat rualin nasa lutukin ka tal leh nghek okay zan in atan chuan sweet dream lavi i tih tla chuan i duh ber room ah i mu thei ang ti supin min thlah thawl chu ka thaw nghal hak ole a tha e riuben a bul a tha ang sana a vawt thei em mai ngaih tuah rauh rauh chuan ka ti chhuak sak ava fer awm lo ve ti hluaia pan phar deuh duai chu leichhuah khumin tang lutuk kawngka lam panin ka tlan nghal vata ka hnung lam a nui hawk hawk ka hriat chuan ka kawt chhung thleng hian a ti hmung dur dur thei hialin ka hria in pafa hian in hmangaih na thangah ani telin ni lo darkar tinin ka pil tel tel chu ani hi khuma riuben a mu hil thaw sek sek bula thuthlah in alu a chul chung chuan ka phun chhuak sap a an hlatah hian ka awm theih tawh pawh ka in ring lo
chuti rualin man oma beidong su in en kol turin an kala lom dam tak le tha takin akal don lai ang mai tha in nilo khang zong zong ai tha in aron let le em ang chu wang chuan adam lo ti po min shil du lo adam huna min shil atum mai so kani mola hian ti sapin riu bena pal sin chu kevin ka in thol ve ngal ka ka phone ka tum de ut uta ma se man o man she tura min du huna chuan ka zo boy ngai lawin engkim a soi fe vek ton ti in ka in hmem le ta zo I tha ti ro ka in siam mol mola ka thom na chen khat ka khung khom ka kal kwal vel chu ka u in ka hnunga min zui kwal ve nuk nuk thung ni danga chuan keima zo ka zui kwal tu ka ni thila tun rum chu a in thlak ve thung mate u min en la ka that hi engtil ma ka om lo tho kha ka ti in ka u chu ka mel chau ha a ka dar ton ton a ron wanin chik zet chuan ka mita min mel chuk ve ngal run bok I tha ma se engtin aron ti le sup chu abiang ve ve awanin ka nui nga sak kan shat kha pathian in mihring te min siam hian hrisel le dam tha reng turin min siam lo man oma po ala thilo ani lom ni adam lo ringot a lom enge pathian ro rel dan tur kan shelo ang cha hian thil mak po a thleng thei tun atanga thi to ang mai lo treat kwal vel hi ka du mya lo ma se lai man oma le lai thriswali lo let huna ero kalaka an je pawangin ka chwa mya lawang ka soi sa shepang nang po hi bang don mya lawanya abianga piai vakin ka ti chuak shak ani chu nuisukina om zona min ko angal lu lu a thuchuak swai swai in a ha dam hmel ta hle bok kanau sial em te hi tuna iril ru le ingai to ana a eng zonga ikal pui thin hi ti dang lam ngai su eng thil po thleng se ka nei chun liao liao ini hi me che pui tling le mi mangai na nga tak ini na thleng hian lo ngai su pachip zona chuan a phun supa ka hria kanu ang che ka ni iti kha eng thil po lo la thleng tur thil ani chuan nual ngot lawin a thalam emo a chelam po kan ma chon thiam thin tur ani chuan tuna po kan tor chuakang nilo man om po na tor chuak em ang in hlit fai fai in ka ti sap ila bedon lawami ruma tanga kan chuak su atile sap nui lui sakin lu ka thing halnak tuna hian kana a ka hlau thong tak zet ma se ka u mu a lan chwa tir ka tum lo bur kanat hlawin an jepa tuna ka hria a an hlau ang nge ka om ani chuan an in thiam lo tur mel ka hmu du lo beisi na tlem te ka nei hi kala chem nung tok tok zel tur ani ti in ka in fui tlat bok ama ama pon lama motor hon ri in aron som hal zata riu benamin ko lang lang ri awang chuan ka u nen kan nui ta top sol manga izin tur hi a tha phian mai ka du du in ka lo om thei anga meichhia po ka lo hrai lut chewang in ka ti hnok awanga min hau tu po an om to don lawa kongka kan chwa rualin ka u in ati supa nernangin a hnunga ka beng ri hal thlopa hebal senior han khoi meichhia ma kha lo hrai lut don lo ti chu ka hmin ka chian tluk zetin ka chiang meichhia ve si hi ikut te hi aram reuh lutuka nun sanga po hian a hlau thei ngotang che ati chuan ka mel rum le ngal vak kan gate bula mi pachelo zet lo ding chu nui ngal ver verin ka pana abul ka thlen rualin sunglass ka mita ron vo in ka lu na turin motor kongka chu a pot hong hal vut bok ei tur then khat motor seat hnung lama riu benan alo bai pui mel mel chu in herin ka be nga siam siama ni e chol ka mang do na ru ru engma ti ha a ve ren ron nei ka du lo chu wang chuan engma lung kham nei lo om ka du tunge le an in berei si ti sapin motor ma anun sang phone chu ka ban wata a rik reng wang ani ma zo miss call mo ti hapin phone lam chu ka hoi wata ka u nen an la in bek tui em awang chuan nun sang lok patan chu hongin ka en sak ta top din pui call panga lai a om awang chuan ner sakin miss call zong zong chu ka delete ngal vek khanu khan a du hlum lo chau ti ka shebe kura meichhia ka ni a chuan ka thik em bok ram nun sanga mi zia ka hria china phei chuan tuma keile achung te ti lo ngai sak anei ka phal lo a chan chu ami hmangai te angai sak dan le dwa dan ka hmu a midang a bikin hmeichhe dang laka khatianga a om ve ka phal lo bur
sek chuan ti fakin din pui khawl rawn lut leh chiah chu ka reject mak a ṭul lo tawpin ka block nghal mak bawk Reuben a awm awangin ka thin rim erawh ka ti lang duh lem lo kan kal thei e motor a rawn thut luh rual a rawn ti sup tu chu ngei lutukin ka melh nghal hrak dik lo a awm em nuihza aw zeta a tih chu a hmel tha leh pa lutukah sawn nem deuh sawk ka chak zia chu pui tak ani nuihsuh ka ti nghal hlar engmaw a sunglass dum vuah la thla in a rawn ti sup a a hmel hrilh hai leh hriat thiam loh hmel lutuk te chu ka ngei zo vek mahse engmah a hre ve si lo a tih theih ka nei tlem lutuk chu ka thin rim ṭun bawk ke ni lo hmeichhe dang bulah ka tiang hmel kha pu ve meh su ka ti chhuak phawng ringawt ka ril ru ah a rawn awm leh tut tut tawh miau a khatia sawi deuh phawng lo kha chuan sawi dan dang ka hre hek lo hmeichhe dang bulah chuan ramlun sangah ka hriat tir a sual leh mi zawng zawng hloh rawn khani se ka bulah chiah hmangaih na ngah leh zaidam zetin awm se ka duh a hmangaih na hi ke leh a chhung te tan lo chuan ka phal ve miah lo bawk mahni rilru kawma thik thu lo pe chhi em em te kan lo awm hman ani maw isuang tuahna ui re chhuawin chhuah hma kal vatang u aw nuihaw ka tiin motor chu a ti nung nghal zeta ka ngaih tuahna mai mai ani lo a lam hawiin ka ti nghal chiam thung mahse din puin a rawn kawlh tih a hre ve lo a ka thik ber a hriat miau loh chuan awm zia a awm hlawm lo ka hria e ka fapa ama hi in turfawt zet kha rawn pe te a kaw chhung lamah hian meipui a alh dawn tlat hnunglam thlek phut a titu chu melh ruamin ka ṭhutna chu ka ngheng dat a a nui suk tih pawh ka hre reng ama tui Reuben an a rawn tih chuan ngawi rengin ka ban a ka in nghal kholh kholh tichuan ka zia viau e ho lutuk thik thu chhiat chu kan hmangaih wang a lawm tui bottle keng chuan mit ka chhi nghal zat a thin rim ṭuna ṭhut aiin mu hi lila ka tan a ṭha zawk ni zanah ka mu tlem bawk nen chu pawh ramlun sang a liau luau vang vek kan story te hi ngaihnawm mi ti a story dang ngaihnawm tak tak i ngaih thlak zel duh chuan kan channel hi min lo subscribe sakla notification kha on ngal bawk la athar kan da apyangin i hmu nghal zung zung theiang